Mar que amanece. En el alba navega el gran mar solo. Alza su sede, nube vuelta espuma, y en la arena duerme como las barcas. De repente amanece. Gloria que se propaga. Cotidiano nacimiento del mundo. El otro mar nocturno, bajo la sal, ha muerto. José Emilio Pacheco, Ciudad de México. Empezó su trabajo al lado de Carlos Monsiváis y Sergio Pitol en las revistas Estaciones y Medio Siglo. A los 19 años publicó sus primeros cuentos, La sangre de Medusa, a los que siguieron El viento distante y El principio del placer. A su novela Morirás lejos le sucedió otra de muy distinta índole, Las batallas en el desierto. Su obra poética, iniciada con Los elementos de la noche y El reposo del fuego, se ha mantenido a lo largo de medio siglo e incluye No me preguntes cómo pasa el tiempo, Irás y no volverás, Islas a la deriva, Desde entonces, Los trabajos del mar, Miró la tierra, Ciudad de la memoria, El silencio de la luna, La arena errante, Siglo pasado, La edad de las tinieblas y Como la lluvia, todos reunidos en el volumen Tarde o temprano, Poemas 1958-2009. Aún más extensa es su labor en la crónica literaria, sobre todo la desarrollada en la sección Inventario, redactor y coeditor de alguna de las principales revistas del siglo XX mexicano, La Cultura en México, Revista de la Universidad y Diálogos. Ha hecho numerosas traducciones en prosa y en verso, entre las que figuran Cuatro cuartetos, De profundis, Cómo es, Un tranvía llamado Deseo, Historias naturales, Vidas imaginarias, así como refundiciones de El cantar de los cantares, El cerco de Numancia y Mozart y Salieri. En el ámbito internacional ha recibido los premios José Asunción Silva en Colombia, José Donoso y Pablo Neruda en Chile, Octavio Paz, Ramón López Velarde y Alfonso Reyes en México, hasta culminar en 2009 en España, con los premios Reina Sofía y Miguel de Cervantes.